Hoy he ido al huerto perdido de la Afilada. Es un huertecico abandonado. Allí mi padre, hace muchos años, quiso levantar un paraíso. Está en un varello bien abrigado y pequeñico. Allí antes se bandeaban trigos y rezaban unas pocas oliveras. Mi padre y yo construimos allí una casetica de cuento, con su pocico dentro, y la rodeamos toda de árboles frutales. Manzaneras, pereras, membrilleros, alberjeros, presquilleros, cereceras, azarolleras, niespoleros. Cuando me cansaba de las cosas del mundo, me sumergía en ese Edén. Algún pájaro poeta sus poemas recitaba en aquel sagrado espacio. Yo, sentado bajo el rafe de la caseta, escuchaba, meditaba. Hacía tiempo que no iba al huertecico de la Afilada. Hoy he ido. Es verano, pero hacía casi frío. No había allí nada plantado. El pozo estaba seco. Las oliveras, como ascetas, seguían orando en el silencio. Después, como un milagro, he visto, deslumbrantes, aparecer ante mí las manzanericas que plantó mi padre, todas rebutidicas de manzanas bien bonicas, rolliscas. Manzaneras cuasi amagadicas de sostener tantas manzanas de las de antes, con sabor a caricia. Y he olido sus perfumes, acercándome. He cogido una manzana. Qué coloradetas eran sus mejillas, con pinticas graciosetas. Las he juntado a las mías. Después, con unción, he acercado la manzanica a mis labios. Dicen que mis labios son bonicos, perfilados, sabrosicos, como rosas. Lentamente la he besado y después acariciado como a una novia, con las yemas de los dedos deslizándose. Y ahora voy por los caminos venerables de Piagordo de regreso a casa, volviendo del huerto olvidado de la Afilada, del paraíso perdido que levantó mi padre en aquel varello, amado tanto por mi abuelo, llevando conmigo una fruta de los cielos que a ratos, sin poderlo evitar, sigo besando, mis labios unidos a sus labios. Y después así seguimos, olvidados, acariciándonos.